Mi inni 10 000 dollars ji ko mama tawoyta ñaama ma ko ko e mi wonɗa falɗa ittude ɗum ɗon. Restaurant. Yahi ka restaurant ma waɗa vidéo men yiya. On restaurant mo innata hiɗa jogii. S'il te plaît. Ɗum ɗo mi jeejete woni. An Fatima Dalaba. Yehi ka restaurant ma waɗa vidéo men yiya ɗa ka nder restaurant ton. Restaurant honno jaɓɓitaaɗo e juuɗe ma, mi anndaa waɗi duuɓi jelu jooni. Haa jooni ko honno on wonɗa mantorde. Yehi ka restaurant ma, non hara naataali ton de fii soodugol goɗɗum. Non, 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 non. Il faut pas rentrer là-bas pour acheter quelque chose. Yaw ka nder cuisine. On restaurant mo ɓe filmuno ma, ɓe yaltin ma. Yehi naata ka cuisine, men yiya ma nder ton hiɗa defude. Hiɗa huɓɓini yiite ngen ɗa defude. Ɓay an tu es honnête, an a fenata ko mi woni fenoowo. Yehi ka restaurant ma naata nder ton. Ƴetta ɗo vidéo ji holla e place ji fermaaɗi. Ina ko fii covid. You don't have shit. Ko yimɓe on ɗa gollande. C'est pas parce que honno ɗum koko boni non. Gollango goɗɗo na ko boni non. Kono accu fenaande. Accu beppale. Nayi ni ko min ɗaɓɓituɗa, min ɗaɓɓituɗa ka réseaux sociaux ɗo nene. Tant que a tumbaali lan e avion, min hali. Nattuɗa lan Afrique. Ko min hali wonma haalande ɗum. Ɗanna yimɓe noddima, yimɓe noddima beppale. C'est-à-dire ɓe noddama ɓe inna honɗum. Ɗenna, depuis honno men fuɗɗondiri, ko ni e ni waɗi, depuis men fuɗɗondiri, ko ni e ni waɗi. Réseaux sociaux foppo hino renti ko ndu woni e feƴƴude. Foppo hino renti hay e gooto ɗaanaaki. An a fuɗɗade lan attaquude o. Ko mi noddi ndu bareeru Belgique, min yo accepte an friendship ma on. Yo accepte ko naɓanɗaa mo kon honno ka Facebook. Haalanan. Jooni haalanan ɓay no julɓe Allah, c'est-à-dire juge ɗo nani. Parce que menen, mo kala men yalta e woola. Mo kala men yalta faale justifiegol. Moi, je n'ai pas à me justifier à toi. Min ma min hay ka kolɓunde an a hewtata. An Fatima Dalaba. Ka kolɓunde an ga a hewtata. Wonaa non fii kaalisi dey. Ko fii ko woni kon ɗo. An a wat, an a, ko haa maaya. Parce que ɓernde ma nden hino boni. C'est pourquoi an a wata comparade e min. E an min. C'est pas possible. Ko ɗum yorni kadi nder reedu ma ndun. A yaali ka heɓunoɗaa Mammeda heɓitaali goɗɗo goo. Tu t'es pas demandé pourquoi? Aba mi dégage o ɗo. Je suis quoi, je suis quoi? Mi dégage te, après, tu vas aller parler ça ailleurs. Tu t'es assis et puis te demander toi-même. A jooɗike, c'est-à-dire a landike hoore ma, kono haɗi Allah okkore ɓiɗɗo goo. Tu t'es demandé de ça? I don't think so. Na ko min noddunoɗaa, na ko min noddunoɗaa. Yo mi noddu ndun bareeru Bruxelles, yo accepte invitation ma on. Mi fenay woni? Ɗum ɗon a capturaali ɗum ɗon. Ɗin audio ji ɗon a fijinaali ɗin ɗon. Fatima Dalaba, min mi fijinta audio ma. Min o mo hiɗa ɗo. Mi waɗaani arano, wonaa jooni mi waɗata. Mi waɗi aaden gooto parce que ko kanko acci waɗi lan min. Ɗum ko on kele ma. A hettaali 10 000 dollars ji ɗin haa jooni. 10 000. 1000 dollars. Hiɗa anndi ko honɗum nanngu ma? Ko hakke kotto Ceerno nanngu ma. Fatima Dalaba. Wallahi billahi ko hakke kotto Ceerno nanngu ma. Ay no tilfirɗaa on gorko e on restaurant no ado honno ɓe hootude Afrique. No tilfirɗaa ɓen non. C'est-à-dire no traitirɗaa ɓen non. Kotto Ceerno, accana lan hakke de si ɗon ndaarde lan, mais c'est la vérité. Ko ɗum wonma e soƴude ni. Ko ɗum kadi bandiiru ndu. Bandiiru ndu jokka hay pus. No, la waɗi ka o ñaari chapeau. Min haray mi anndaa. Min hari mi anndaa, hay mi anndaa ɗum. Donc, ndun bandiiru ɗon arna kayru de classe. Ari ƴetti 10 000 dollars e juuɗe ma, mais fiisu ɗon. Yeah, na waaw. Ko ɗum e nata na waaw. Kono si ɗa faalaa lan ƴakkude ɗo. Hakkunde mon e Allah. Rewɓe wonɓe Ameriku ɗo. Hakkunde mon e Allah. Debbo. C'est-à-dire, parce que on tuma hari mo jomba koy. Hari mo jomba. Hari o seedaali e moodi makko koy. Ko woni, hari moodi makko hono no voyage, mais gorooje ɗe nattaaka. Debbo Ameriku ɗo, a gollayɗo, en fof piɗen anndi golle Ameriku ko satti kon. C'est-à-dire, wona fii tun golle ɗen ko satti kon, mais fii économie sugol ngol hino satti. Parce que hiɗen mari parent ɓe ko men, ɓe nelden. Tawti ɗon kadi facture ji men ɗin, bill ji ɗin. C'est-à-dire, kala ko woni, si ɗa mari kadi han, paykun hay so ko gootum, ma ɓiɓɓe, on dépense ɗon fof. An économise 10 000 dollars. Tawa ko bandiiru jonnata ɗum fii yo jombe. Hakke ko feetani ndun bareeru. Ɓay ndun yalti fuɗɗi waɗde honno live ji. Inna himo yiɗi naturel. Parce que ɗum kadi feƴƴuno ɗon. Honno himo yiɗi honno cheveux naturel. O yehi ka salon, e salon. Ka o moƴƴinta ɗon sukunu makko ndun. O ni o debbo on yo filmu hoore makko nden. On filmi, o gayni kadi o ƴetti on vidéo. O jonni kadi ndu bareeru Belgique yo fijin ko live mo mi fenay. Mi fenay woni. Hay na ko page ma postuno. A yahu e salon. Innuɗaa kuwafayɗo ma on yo filmu sukunu ma ndun. Fii yo ndu bare ndun anndu wo hiɗa mari naturel. He a fof ma ko a leeɓi. O jombataa ma, jombataa ma, jombataa ma. Hiɗa kirɗude lan. Kono kadi marɗa kadi ko balansa. Jooni non confirmani on, min hari confirmani lan. Jooni non confirmani on onon wonɓe ndaarde ɓen Facebook fop. Ko hombo, homɓe woni ɓaawo makko ka? Haa hannde, mi fijinal ɗo audio makko, e mi fijinta. Je n'en ai pas besoin. Ko mi inni, ko mi woni patron Facebook. Ko min haali haali ɗum. Yew kadi ƴetta audioji ɗin sa enregistreno ka VIP, ange min ka ukkondirno ɗen ɗon. Barendu ɗum Belgique, yaltima nder ton, acciran ton, aru fijina ɗum non kadi. Yahu kadi audio honno ñande mi nodduno ma privé. Mi innuma, say mi waɗi goɗɗum. Parce que ko fuɗɗiɗa lan attaquude, ko mi fuɗɗi haalude fii ex an on, honno ka live ji, Ka live ndu bareeru to, arɗa attaquuɗaa lan. Une fois, mi noddu ma privé, mi haalan ma. Attaquuɗaa lan deux fois, mi noddu ma privé, mi haalan ma. Troisième fois on, tawi ko ka VIP, min ɗum ɗo mi accantaa ma. On tuma mi fuɗɗi ma saƴƴugol non. Addu leeɓi ma ɗin, ay leeɓi ko mama tawayɗi kon a fof ma ko a leeɓi. Min mi ɓorante ɗi fof gooto gooto. Parce que ani ko a bilakoroojo ka. Fatima Dalaba. Ani ko a bilakoroojo. Ani ko a bilakoroojo ka. Keɗen ka Facebook ɗo. Lan happe ma ha nattala. O jambata ma. Hiɗa kirɗude lan hakkunde Allah. Hiɗa kirɗude lan. Mais cette fois-ci non mi donkinte. Ko min haalan ma ɗum. Sa faala en naɓa e ɗo 10 ans. Arde arana lan natta lan Afrique. Voilà. Kono ɓay tun ko an atti arugol ka Facebook ɗo, aduna on fof no renti hekki innde an nden. Parce que ko a mbabba, ko a rawaandu na hay a bareeru. On anndi ko honɗum? Ko ma mi, honno mi jeeja oya, honno e nette? Faatu Ñeeloy. Noddanee lan Faatu Ñeeloy ɗo. Ilan duwa mo, ilan duwa mo, ilan mari ko mi waɗi, ko mi jeejirta mo. Noddanee lan Faatu Ñeeloy. Noddanee lan Faatu Ñeeloy, s'il vous plaît. Min ni noddanee lan Faatu Ñeeloy. Ko min woni e haalude. Min haali. Min ni noddanee lan Faatu Ñeeloy. J'ai quelque chose à la dire. No woodi ko mi tooñi mo, ɗum non ko maa mi itta. Noddanee lan Faatu Ñeeloy. Hiɗo noddude o téléphone a ɗo, hay hombo de noddi ɗo mi ƴettata. Ko mi ari kon haalugol ɗo hannde mi haalay foppu nana, clair et net. Noddanee lan Faatu Ñeeloy. Hiɗon anndi mi yaltuno ɗo mi inni honno Faatu Ñeeloy ko tout passe ka. Parce que o inni wo kala yennuɗo ɗo gouvernement on ma yenni mo kanko e mawɓe makko ɓen. Si ɓe hewti Guinée o naɓay ɓe kaso. O inni so o waɗaali ɗum haray ko tout passe. Min tigiri mi yalti. Mi inni mo tout passe, tout passe. Honno ko ka réseaux sociaux ɗo. Mi sanzi. Wallahi Faatu Ñeeloy yo yaafo lan fii ɗum no ko mi inni mo kon tout passe. O noddanay lan mo ka o noddanta lan mo. Lan arde. Mi jeeji Faatu Ñeeloy yo accana na o tout passe. Ko Fatima Dalaba woni tout passe. Tout passe. Tout passe. Tout passe. An Fatima Dalaba ka woni tout passe. An Faatu Ñeeloy lan jonnude ma lion. Anndi, on fof ko on bareeɗi goy. Kono honno Fatima Dalaba, mi jonni mo innde tout passe nden. An Faatu Ñeeloy, mi waɗanii ma lion. Lion, lion. Kono an Fatima Dalaba ko a tout passe. Tout passe. Tout passe. Yaltu kadi hekka. Enen ɗiɗo hiɗen ɗo. Arude nattalan. Aru nattalan. Min ni min hali, a compartaako e an, hay ko kolɓunde an ga. Dara moƴƴa wattana hila. Hiɗa inna, honno mi mara mawɓe. An ɗa mari mawɓe? An hiɗa mari mawɓe, an Fatima Dalaba, hiɗa mari mawɓe. Hiɗa yalta hekka e honno e yimɓe fii gorko, an hiɗa mari mawɓe. Min hiɗa yalta hekka e yimɓe fii worɓe. An hiɗa mari mawɓe? Lan happi ma. Aru de New Jersey. Aru, aru, aru tawa lan ɗo. Ok? Onon yenna ɓen ɗo, c'est-à-dire hami considérata on. Faites ce que vous voulez. He, fow yiɗata on tigi. Fow kadi a yiɗata ma. Kono ko min haali. Min, je suis la patronne de Facebook. An non Fatima Dalaba, min e an e groupe ma on fop. Mi hawtinira fop, mi meƴƴa on nokku gooto. Yalandoɗaa kele ma. 10 000 dollars ji ɗin. 10 000 dollars ji ɗin yehi. He noddu Karamoko Sopparondo. Karamoko Sopparondo. Hiɗa hekka ka Facebook ɗo, mi lan ɓarindi ma. Mi ɓarindo ma, an ko honɗum marɗa min ko mi ɓarindoro ma? Honɗum? Tu as quoi? Min yehi ka restaurant ma. Restaurant mo innuɗa on hiɗa jogi, an? Yehi ka nder cuisine ton. Waɗa film men yiya. Waɗa vidéo men yiya. The fuck? Mi acciti on. Min enen ɗiɗo, en singi ka réseaux sociaux. Ko ɗi non audio ji tun jogiɗa, kaɗa fala mi naɓa nden kadi goɗɗi ko. An? Onon ɓe worɓe Memphis, hein? Non, vous êtes pas gentils. Vraiment. Ko ɗum non mi tawi. Onon jeune ɓe ɓen Memphis, vous n'êtes pas gentils. No waɗon accirtirde o yummiraawo. Mi la yummiraawo ne, wo ko mi yummiraawo. Hein? Ko mi yummiraawo. Kono enen ɗiɗo si en darike a moɗay lan. Mi fenay. Enen ɗiɗo si en darike, hilan mari nayo ko gooto pet maɗa, enen ɗiɗo si en darike a moɗay lan. E lan anndi kadi lan heccuma, ko ɗum mettuma. Ko Alla waɗi. Jooni, mi lan habbi waɗa vidéo, yaha ka restaurant maɗa. Naata ka cuisine ton, defa men yiya. Et puis ko to Ceerno iwi ɗon, honto wata buttude honno, e honno jogagol restaurant, antu. Beppaale. Ko ɗum tun rondiɗaa. Ko mi jalbi kon, ko ɗum mettuma. Ko Alla waɗi kon la wata ittude. I'm old. Min mi suuɗaa ɗum. Min ko mi yummiraawo. Min no woodi ko mi fenira hara na honno duuɓi am. Mi yalta min na ɗo ko mi 25 ans. Hara la mari ɓiɓɓe njeego. Non, je suis pas de ce genre. Donc si goɗɗo yalti ɗo inni lam, min ko mi fenoowo, hara ça me fait rire. Yimɓe no yalta ɗo ɓe enna ko mi anndaa ko ɓe honno, ko ɓe jelu, ko ɓiɓɓe honno, honɗum ɓe jogii. Hara ɓe haalataa duuɓi maɓɓe ɗin. Moi, je suis fière de mon âge. Fière même. Min haali, je suis fière de mon âge. Inchallah, 2021 ɗo mai, mi heɓay 48 ans, min haali. Ɓiɓɓe nayo. Donc moi, je suis fière. C'est-à-dire, je n'ai pas à cacher mon âge, maa ko ɓiɓɓe njelo mi jogi. Ɗum no si no dérange goɗɗo, haray, je m'excuse, mais moi, ça me dérange pas de dire mon âge. Kono an Fatima Dalaba nani ka, honno ka rawaandu ka. Addu kadi audio ji ɗin. Yaw nodda kele ma, o addane kadi audio ji ɗin. Parce que ko ɗum no woni jikku mon quoi. An wo, Mama ta White wo, ko ɗum woni jikku mon. Mi balancete, mi balancete, mi waɗe ɗum e ɗum, mi fijinay audio ji ɗin. Ko ɗum kadi faalɗa. Et puis mi kadi a waɗi honno photo ji an kadi, honno ko page ma. Si ɗa faala photo ji kesi, nodda min haali min haɓante, tout simplement. Oui. Hara kadi ko kesum kadi min, kesum pul, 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 pul. Il faut m'appeler, je vais t'envoyer. Posta. Ka mi waɗi mayɗo ɓen. An a waawi waɗde mayɗo ɓen. Reedu ma no fota acce, acce nani. Acce, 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 ɗo, ɗum ɗo no ñande haa mi ƴetti habbe. Reedu ma no fotani. Anndaa waɗde mayde ɓen. Anndaa waɗde mayde ɓen, slip e soutien, wono min Ali. A waawataa. Tu ne peux pas, hay si ɗa faalaa, a waawataa. Jooni ƴettu kun tikka umma. Gayna kadi ƴetta on burmusu ma, ko weeñataa. Jemma wo jemma, yo woɓɓe njanan ɓe aru naata e nder ma. Dira yeeso amen quoi, ko ɗum mi haali. Yaltin kadi audio ji ko j'attends toujours. Il faut sortir les audios encore. A yahay no landoɗaa patron ma ko hombo, hombo woni min. Kono ɓay lan anndi kon fof woni e groupe gooto, ko ɗum min ni on an wo e groupe ma kala wonɗo ton. Mi meƴƴay on nokku ngootu. Min tun. Mi nulataa goɗɗo, ajana laay, mi naɓana goɗɗo photo. Et puis tu es flanqué là-bas, tu n'as même pas honte. Miɗa postude min photoji an ko page ma. Min hay ko yimɓe ɓen postata kon photoji ma, hay ɗum mi waɗata ko page an. Min Haali. Parce que si j'ai affaire avec toi, je vais m'adresser à toi directement. Je n'ai pas besoin de partir gauche ou à droite. Non, c'est pas le moment. Acce fii Allah. Donc, non. Tago, no conseil. Accide lan e ndu bareeru ɗo. Na hay bareeru, ndu rawaandu ɗo, mi laava ndu. Parce que on fof hiɗo renti, ko kanko ari, ɗaɓɓiti lan ka réseaux sociaux ɗo. Moy nano mi yo mi ittu honno innde makko nden ka hunduko an. Ko kanko ari, hekki, kanko arti kadi, hekki innde an ka réseaux sociaux ɗo. Ɗi paañi mi innuma ko mama tawayte inni kon, a fo ma ko a leyɗi. Mi ɓoray ɗi. Gooto, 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 mi ɓoray ɗi foppa haa ɗi laaɓa. Adude natta lan fewndo ɗo. Ce qui est mieux pour toi. An Fatima Rawaandu, aru fewndo ɗo dey. Watta lan e avion, ɓe natta lan Afrique. Ko ɗum ɗon moƴƴan ma. Sina ɗum ko min haala ma, min ɗin leeɓi. Ko mama tawayte acci kon e ma, mi ara mi ɓora ɗi gootum gootum. Ko min haali ɗum. Sikkude ɗa feeti kay honno hiɗa duɗɗi. Viens encore. Ilan happi ma. Ƴettuɗo no ka naɓana cokkoɓe ɓen. Yes, send this to the cops. The cops. Take this video and send it to the cops. Mi hakkunde waɗa lan waɗde Amerique ɗo. Bila koroojo gorko hay a hersata. E pay a weela worɓe. Jooni ma ɗasi ko fii worɓe ɓen weelaɗaa. Ko ɗum wonma waɗde ɗum ɗo. Ka ko fii honno 10 000 dollars ji maa ɗin. O ñaamii ɗin ɗon. A waawi ƴettude 10 000 dollars, jonna bandiiru jooɗiindu Europe. Ndu watta hay fus, an a waawi waɗde ɗum ɗon. 10 000 dollars. A jonnaali be, a jonnaali bemma. A jonnaali ɗi yumma ma. A jonnaali miññiraaɓe ma ɓe. A jonnaali hay gooto ka famille mon. 10 000 dollars. Hiɗa anndi ko no mi watta? Mi aray e waɗoygol vidéo, mi fijjina audio ji hakkunde amin e ndun bareeru ɗon. Nana ko min yewtata kon. Hari ɗi fijinanooma koy, kono kasara yeggiti. Min hali. Milan andi ko min haɓa mbuuɗi an. Hara na e jiifa bandiiru. Min hali. Ko min non soodani mo billet, o yehi ka ma. Ɗum non kadi mi postay. Ɓay ay ni ko a rawaandu, mi postay reçu billet on, yimɓe ɓen yo ɓe ndaara date on. Parce que innde makko alaa ton. Ko carte crédit am mi soodirani mo billet fii yahugol Memphis. Mi copiya, mi posta. Ko min haalan ma. Mi copiya, mi posta. Yimɓe ɓe ndaara datteji ɗin, yaha ndaara fotooji, honno fewndo ko o yahunoo ko ma. Ɓe compara. Min o noddanno ɗon ni mi soodan mo billet iwgol honno Europe o ara ɗo. Min ne min hali ko mi soodanto, so onno soodanteeɗo billet. Mi yila nandi wono debbo soodanayɗo gorko billet. Tout simplement. Ila nandi e ɗum. Wano debbo ƴettayɗo mbuuɗi mum, soodana gorko billet fii yo voyage. Ara yala ma yaha nokku ko. Je ne suis pas sa femme. Ila mari ɓiɓɓe danketeeɓe. Hiɗa anndi ɓiɓɓe honɓe? Ɓen honno ɓe innuɗaa ɗon ko honno ɓiɓɓe koto ma? Ɓiɓɓe ɓe innuɗaa ɓen ko koto ma jombuno lan, heɓini lan ɓe. Ɓen ɓiɓɓe ɗon, ɓe firtanaali ma hay bomborre wootere. Haa hannde, an e min Fatima Dalaba, en golli nokku ngootu. Je sais pas pendant combien de mois. Hay e bomborre, hara ko bomborre wootere. Yanndaali ma e ɓiɓɓe an ɓen, ɓe tatono. Jono ɗara ɗo hekka yan. Ko ɓiɓɓe koto an, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. A hersata? No ko a rawaandu quoi. Ko ɗum ɗon mi yi'i. An ko a rawaandu. An hiɗa ɓuri hay rawaandu. An Fatima Dalaba hiɗa ɓuri hay rawaandu. Ko min haali haali ɗum. Sista Kadiatou. Ok. Kono way, ça va? Je peux pas laisser tomber cette pute-là. Andi? Elle m'emmerde. Ko ni o yaltiri, you know, hay mi annda honto o beppira. No ara ɗo hekka e an ka réseaux sociaux ñande o ñande. E ndaare ɗum ɗo, ndaare ɗum ɗo, ndaare ɗum ɗo. Ko hombo lanndi ma? Qui t'a demandé? Wo ko min woni mo e ɗaɓɓitude. Après tout ce qu'elle m'a fait, o ara kadi o inna ko min ɗaɓɓiti mo. Pute qu'elle est. Min numa an wo groupement on min tun, mi meƴƴay on nokku ngootu. Ko min haali haali ɗum. Donc je vais vous laisser.